Diweddaru cyflogaeth. Ar ôl mewn gofnodi eich cyfrif GCC ar-lein, dylech weld y dudalen fy hysbysiadau, lle gallwch chi gael mynediad eich cofnod cyflogaeth a'i ddiweddaru os oes angen. Fel arall, gallwch gael mynediad eich gwybodaeth gyflogaeth gyfredol drwy glicio ar fy nghofrestriad yn y fan yr uchaf. Sgroliwch i lawr i waelod y dudalen a dewiswch fy nghyflogaeth. Gwelwch y manylion cyflogaeth cyfredol sydd gennym ar eich cyfyrchu. Dewiswch ychwanegu manylion cyflogaeth newydd a dewiswch eich statws cyflogaeth o'r ddewislen ddisgyn a chliciwch ar arbed a chau. Unwaith y byddwch chi'n dewis y statws cyflogaeth, bydd gweddill y ffurflen yn ymddangos. Dylech gwblhau pob maes. Cliciwch ar y chwyddwydr i chwilio am eich cyfeiriad gwaith. Gallwch chwilio am eich gweithle gan fewnbynnu cod post lle rydych yn gweithio, neu enw'r cwmni. Os na allwch ddod o hyd eich cyfeiriad gwaith, cliciwch canslo. Cliciwch Mae gen i gyfeiriad gwaith gwahanol i'r rhestr uwch ben a gallwch chi deipio'r cyfeiriad i mewn. Nid yw ychwanegu cofnod cyflogaeth yn darfod cofnod cyflogaeth arall. Dewiswch gorffen cyflogaeth os ydych chi wedi gorffen swydd sy'n ymddangos yn y tabl.